Dawaj, Kiki. Chodźcie, siadźcie! Patrzcie na kachaszako. Kika mama. Mam to chwilę. Dans ta cosa tu, jak mi idzie każdy ustawy, która pa. Te. Jo, pa. No, pa, te. Znasz to? Czyli trzeba tak wiesz. Tak, pane to P. No, pa i pe. No to tam jest. Ja, nie, maminka. Mapa. Mapa mi pinka pa. Maka kacenki. To jest rzecz, ale... Mikro. Nie, to... Już tam zdejmij. Kika maka. A to masz... Shanga manga. Shanga manga. Hashiko. Pika. Sho. Musi się... Shanga manga. Shu. Sha. Shu. Shanga. Shanda. Shanga manga. Pada, dia tu tanya kena.